Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omwancho omorigereria ane eyiki ya kabere, omotienyi 12, omotienyi oyo iga bwe chimwaka chimirongo ere na etano, rituko rire 13 gose rituko ria gatano na gatato ime y'omoro gose ime y'amayia chinsa isano na ibere chi'amogaso eritana nkorokwa Daniel Omwaga, egati yari nkwariganetie omogaso bono naraya kobwatia. Moriki obotambe bw'amang'ana ime y'ewizara eria y'obochenu Mary Muthoni oboririe Abakenya baechunge ne chindagera chiria bakoria anene engaki eye iga y'emeyega y'Ekerisimasi. Koreng'ana na Muthoni nigo bagochia kobwaterana ase oboang'e mono neserekari ye chikaunti Erio kwenekia buna enyama ekoonigwa nigo ere ey'ebirengo biria bigwenerete. Aya nigo agocha magega y'ebikorwa bi'okoria endagera embe eyebwate esumo kogenderera komentekana ime y'ense ya Kenya ase amatuko a bwango iga. Nonya nigo nigo aboriri abarundi koba maiso ase chibara ne chingaki echi iga chi'obosombi engaki y'Ekerisimasi. I have seen the other day um, a number of people who were hospitalized after taking food in an event. Please, let us ensure that food handling is taken with the highest level of hygiene. Let us ensure that the hygiene around our homes, in the hotels, in the restaurants is at its highest. We do not want to hear people are being uh, admitted in hospitals because of uh, um, having eaten contaminated food. I am calling upon all veterinary officers and uh, public health officers to ensure that the inspection takes place across the country. We want people to eat uh, meat that is inspected. We want hoteliers and food hand handlers to have the certification and equally to ensure that the food handlers are able to provide the highest level of uh, hygiene in the vicinity and the facilities where they offer services. This is a Christmas period and people will be moving from one point to the other. I'm asking and pleading with our drivers, please drive safely. Injuries can occur, but where we can prevent, it is important that we drive safely on our roads uh, to avoid accidents that are going to cause uh, uh, miseries in our households. Nagosika motwe omwancho omorigereria, nigo bono omorai bw'ekiama keria gia DCP Rigathi Gachagua, oyio nigo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense, nigo agendereire kobogikeria oborai bwa Kenya Kwanza ase ekeria ng'a nobotumeki obobe bw'enibo y'eserekari. Gokwana korwa ase ekanisa ya Dominion City ime y'ensemo y'ebunge ya Kasarani, Gachagua nigo amochiri omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto ase okonyonia ekambani eria ya Safaricom abanainchi batamanyeti ase ababoririe abakenya bagenderere koremereria nemechando eria bagwetera. The country is being sold every day. Safaricom has been one of the greatest revenue generators for our country, about 18 to 20 billion shillings every year. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings whereas the real value is 70 to 80 shillings. So the country is losing about 250 billion. Sasa hii Safaricom inauzwa without public participation. And when we look at it in a very simple way, it's like you have a cow that is high yielder in your home. Hiyo ng'ombe ndio inatoa maziwa, watoto wanakunywa, wewe unakunywa, ingine unauza. Sasa wewe unauza hiyo ng'ombe na una ingine, ati ununue chakula ya siku hiyo. Sasa ukikula hiyo chakula huna ng'ombe ya kukamua. So we are in a space in our country where Ruto is selling everything that is working. Mambo ya mambo mambo ya Kenya Pipeline ameuza, Kenya Port ameuza, Airport ameuza, sasa Safaricom imeuzwa. When you look at, when you look at ile wizi iko kwa mambo ya barabara, the road from Rironi to Mau Summit was supposed to be built by the French at 150 billion. Ruto ameenda amecancel hiyo, amepatia Chinese at 200 billion. So wameiba bilioni 50 na Wakenya watalipa hiyo deni for 35 years. So that is why ourselves with Daktari here and other leaders, we are saying we must liberate this country. Si ndio? Otherwise, the way things are going, all national institutions are being sold. Everything has gone haywire. Theft, right, left, right, and center. And that is why I want to assure the people of Kenya that we in the United Opposition are clear in our mind that we shall stay as one. At the right time, we'll give you one candidate to face William Ruto. Gokwana achingaki echi echio nigo omorahi bwa ekiama keria kia Wiper Patriotic Front omosike Kalonzo Musyoka oyokageire gochikorigia ekerogo kia oborai nigo nere anyamochi akemochiri egetambo kero giokonyonia ecompany ya Safaricom ase atebire ng'a nigo arigirie abawakiri abo barache gosoa ase ekoti eri gotenenia egetambo kero ekio giokonyonia ecompany eyo ya Safaricom. Last night, ndugu kiongozi, I met lawyers from Mount Kenya South, and we agreed are going to file a serious petition to stop the auctioning and the sale of Safaricom Kenya. Because this is the one parastatal. And we know that as they try to sell this parastatal without public participation, which is a constitutional requirement, it is simply because somebody somewhere wants a cut. And a cut, as Riggy G has explained, one share at 34 shillings originally, now at 72, and you are selling it at 34, you can imagine if you sell it at 50, mnakubaliana, how big is your share? So we are saying we have to stop the stealing, the vandalization of the Kenyan economy and our parastatals. That's why we went to court, we stopped the Adani deals. Imagine Muhindi anashtakiwa Marekani, akionekana anawekwa korokoroni, na huku tunampatia the whole of our international airport a strategic national asset. We want to say those national assets like Kenya Pipeline Corporation, strategic security related asset, kanisa na nyinyi pia, you demand to be part of public participation. Because Mungu alitupatia hiyo mali. Angalia dhahabu in Kakamega. Watu wanakuja bila public participation. You want to displace whole communities from Ikolomani and wherever the gold is. And on the other hand, ambao wako kwa mamlaka sahihi wanafanya ile inaitwa blood gold. Inatolewa South Sudan, no, no, North Sudan, Darfur region, inaletwa usiku usiku, uwanja wa ndege inakuwa cleaned, repackaged, inaambiwa this is Kenyan gold when it is Sudanese gold. Inatuletea shida. So we have to tell our people the truth all the time. So we are not going to allow that. Gusika mutu mwanchu mugireria nigo bone kiombe kiria kiobotati igia Polytruck Africa nigo giacokio roboti irwo bokoreri egati ye abagabana imeyense ya Kenya koreng'ana no roboti orwo omugabana abwe county ya Kisii Paul Simbarati oria abwe county ya Kakamega Fernandez Barasa nabo nambeyemo na asilimia ye 55 ase ebaba kubwatibwa no mugabana we county area ya Kirinyaga Anne Waiguru uyo bwata asilimia ye 51. omo na etato chinuguta ibere. Namba isato Patrick Ole Ntutu, omogabana bw'ekaunti eria ya Narok, kabwate asilimia 52 chinuguta isano. Namba enye omogabana bw'ekaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, oyio obwate asilimia aye 51 chinuguta isano isato. Ase omogabana oria Abdi Yugu abwate asilimia 51 chinuguta kianda, ane gati y'abagavana abande bakobabwatia. Among the top in matters of governance within this index, and among the achievements noted is matters concerning universal health coverage, particularly with the scaling up of the Kakamega Care, industrial park development to create that substantial progress within the county, also modern market construction and agricultural revitalization, particularly with that finding that would be able to guide us and see that there is an issue, particularly in matters of one cash crop being disregarded within the Western region, and also the collapse, or rather the perceptive collapse of the sugar industry within the Western region. Also, within that range, you find the Kisii County government, led by His Excellency Simba Arati, also within the top score with a rating of 65%. And among the achievements noted within Kisii County is an aggregated revenue growth, also an urban infrastructure upgrade within Kisii, and also health investment. Those are among the things that were noted, particularly here, and also agricultural empowerment within Kisii County. This would be among the matters that were noted in this particular report that would be able to rank Kisii County up there together with Kakamega County, who are leading the slot in matters of the top best performing county governments, according to this report from us and the findings that we are able to achieve. Na gosika mutu omwancho omwegereria nigo bono abarai b'ekanisa korwa chinsemo chiria chia Kisii amo na North Rift baborie serikali gokeya ebirengo biokomenya ase abakenya. Bagokwana ase omosangererekano obw'ekanisa aya Friends, ebatebire buna abakenya abange tibari konyara goikerania okogania kwabo ogwakera rituko anene mono ase ensemo eria y'obochenu anene ase okorwarigwa na konyora amariogo kobatikana nogokina kw'ebirengo by'obogima ime y'ense ya Kenya ase amatuko abwango iga. Wakati huu anaishi kwa maisha ya uchochole, hata kupata chakula mara pili kwa siku ni vigumu. Ni kwa sababu hali ya maisha iko juu. Sukari saa hii inanunuliwa shilingi 200, na mwananchi wa kawaida hawezi kupata shilingi 200 apate sukari. Kwa hivyo tunauliza kiongozi wetu wa nchi, hali ya maisha irudi chini, kwa sababu Kenya tunasalisha majani chai, tunasalisha sukari, tunasalisha mahindi. Kwa hivyo akifikiria kuweza kupromote ama kuendeleza nchi vizuri, afikiria kurudisha hali ya maisha iwe chini. Kuna watoto wasichana na wavulana wamesema hawawezi oa au waoleke, na hali wamefika miaka 30. Wanasema nikioa bibi atakula nini? Wamama tena wameniambia ya kwamba wakienda kujifungua saa hii ni gharama. Wacha maneno iwe vile ilivyokuwa, wamama wakienda kujifungua wasilipe kitu chochote. Hicho ni kilio cha wamama. Hata siku ya jana tulikuwa na matatizo, tukawa na mmoja wetu aliyegonjeka, na kwa ajili ya kukosa kuwa na malipo ya SHA ambayo imetutatiza katika utaratibu wetu, aliumia akaenda hospitali akakataliwa huko, tulipe pesa ndipo atoke 6,000 ambazo tulihangaika tutazitoa wapi? Ninaomba serikali yetu iweze kufika mwananchi karibu, tufanye maendeleo sisi wote kama Mkenya, tuweze kuungana mkono, tuache mambo ya marumbano, tuache mambo ya vita, tuweze kujenga nchi yetu tukufu ya Kenya. Serikali yetu iweze kuangazia masuala ya vijana wanapofanya programs zao, waweze kuleta vijana wawaweke karibu, wasibague vijana, maana ndio wingi, wengi katika jamii, ili tukiungana pamoja Kenya yetu itakuwa bora kabisa na kila mtu atajihisi yuko sawa. Naiomba serikali yetu waunganishe watu wetu wote waje pamoja ili tuweze kufanya maendeleo, maana pasipo amani maendeleo hatasonga. Rais wetu tumwombee mema, atufanyie maendeleo. Na gosuka motwe omwancho omorigereria bono tiga totamboke mase eyemo goikemia ebisero bie chigosori ase bono eklabu keria gia FC Leopards gekorau unomo kocha wa Boniface Ambani oywo orenge omworokia okare bwe club gose orenge omogoseri okare bwe club gia FC Leopards anyete koba gokera na gosora eklabu keria kia Gor Mahia egoli eyemo ase eng'ena riesagero ase gosoria entindi ya mashemeji derby yagosorete rituko ria igoro marogoba korwa egesero keria kia Nyayo Stadium egento kiarorekanete koba omoeso gochia ase eklabu keria gia Shabana FC ekikorigeretie gotang'ana ime ya ligi eyio na koira oborai ase ligi eyio ya SportPesa Kenya Premier League. Goika bono iga, eklabu keria gia Kenya Police nigo batang'aine ime ya ligi eyio babwate chipointi emerongo ebere, Gor Mahia barabakabwe ne chipointi ikomi na ekianda, eklabu keria gia Kakamega Homeboyz nigo baraba bagatato ne chipointi ikomi na isano na isato bakobwatibwa ase obwange mono ne eklabu keria gia Shabana FC abete koba gosura eklabu keria gia Bidco United rituko ria rie Jumamosi na konyora obobui na gotira goika enamba ya kane ne chipointi ikomi na isano na isato ime ye ligi eyio. Masaba, time and space, space kati yao, alidribble uzuri, lakini chachi kutokana na gula lake la kushoto ikawa nzito zaidi, ikaishia kwa Amegeresha Sharif, mpira mzuri kwa Ingwe, unaletwa tena ndani, anakataa Morrison. Kinyanjui amepana Tyson dhidi ya kakake, pasi imepita. Kinyanjui anaimimina ndani, imefanyiwa blocking ya pili, naijenga ndani Tyson! Julius Masaba Masaba! This is Ingwe brother! Hii ni Ingwe Fred Ambani! Ingwe asali na maziwa! Asali na maziwa ya milele! Wanatangulia na Ingwe! Mchezo mzuri, matokeo mazuri mpaka sasa. Julius Masaba, goli lake la kwanza katika debi yake ya kwanza Masemegi. Vita vikali alivyoanzisha Ingwe, vita ambavyo wanavimudu. Masaba wakati wanababatiza bali ilishuka katika mguu wake Tyson, alifanyia punching, lakini Masaba alikuwa on time. Kasi yake ilimzidi Paulo Chioga. Goli lake la kwanza katika debi ya Masemegi, Julius Masaba anawapa furaha wanaingwe, anawapa raha Ingwe Yola. Chui ametoa kucha zake, kucha zinazopita katika ngozi iliyokuwa imekauka. Bora yake Julius Masaba Maseven, walikuwa naisubiria wanaingwe, waliona kwa mbali kabisa, akilalama Enoch Morrison Seven mpaka sasa ndiye ametamba na Kogalo sasa hivi yupo Tanzania Prisons kule. Tizama nyayo ilivyopendeza, tizama nyayo ilivyo jamila, tizama nyayo ilivyo maridadi kabisa, yani napiga switch of play kwake Mwancho murigereria nyora ng'egori eye eklabu kia FC Leopards nigo yansetibwe chiteka chia emerongo ebere na inye na omogosoria egiata Julius Masika Masaba egento kende korete koba egori eye entang'ani kabisa ase ebikoroto bia eklabu ekio gia AFC Leopards abwe erituko ria igoro goikera abwe nonkobutorera amang'ana amaya ye chinsa isano na ibere ase encherero ya obweng'e korende nochikomana na Ishmael Mogere chinsa ikomi anyora rende ase encherero ya obweng'e oyachikonyora ase enchera oboikeranu ense eyemo amo ne chinsa isato chia botuko toldi kobwatiare no omoroberio obwe chingero chia basae gochakera chinsa isano na ibere nenusu chia abono omogaso Barnabas Ondari amo na Enoch Manyara nabo barenge ase maega yemenyonche ase enchera ya bene kwene king'a chibicha amo na amariogi agoikire ase enchera aya bene onye gote komanya Enoch Manyara ning'o iga akorokwa Director Azak Daniel Mwaga na rieriane Omogaso omotoereru. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogo.